وارزقنا اجتنابه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أما بعد. Yang dimuliakan para alim, para ulama, para asatizah, yang dihormati Nazir Masjid Al-Hidayah dan seluruh ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin dan muslimat yang hadir pada pagi ini, semoga kehadiran kita mendapat rahmat, mendapat keberkatan serta mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kita nikmat, memberi kita rezeki, kita dapat hadir pada pagi ini dan masih lagi diberi oleh Allah umur untuk hidup pada tahun baru ini. Mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapat keberkatan, mendapat ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita menjadi umatnya yang benar-benar beriman dan bertakwa, benar-benar mengamalkan sunnah-sunnahnya dan berpegang teguh dengan syariatnya. Semoga kita menjadi umatnya yang beroleh syafaat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sempena tahun baru ini, tahun 2026 ya. Saya yakin seluruh negara atau seluruh dunia ini menyambut tahun baru ini dengan berbagai-bagai cara mereka menyambut tahun baru ini. Apakah pandangan Islam tentang menyambut tahun baru ini? Ada dua pendapat para ulama. Yang pertama, mereka mengatakan haram kita menyambut tahun baru dengan alasan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa, kata Nabi, yang menyerupai satu kaum, maka dia termasuk kaum tersebut. Jadi kalau kita menyambut tahun baru dengan cara-cara orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, maka itu dilarang oleh agama. Contohnya menyambut tahun baru dengan nyanyian-nyanyian, dengan tarian-tarian yang melalaikan, atau juga yang diiringi dengan minuman-minuman yang keras, maka ini diharamkan. Atau juga menyambut tahun baru ini dengan perkara-perkara kemaksiatan, perkara-perkara yang merosakkan atau memudaratkan, itu pun dilarang. Atau juga mengikuti kaum-kaum tertentu, seperti menyambut atau merayakan hari-hari besar dengan yang terlibat dengan api. Ya, ini adalah budaya orang-orang Majusi, orang yang menyembah api. Mereka ini bila ada perayaan, dia tak lepas dengan api. Dan orang kita pun ada yang merayakan atau menyambut perkara besar ini dengan melibatkan api. Contohnya, bila hari jadi, mereka beli makanan, beli kek, lalu ada lilin di situ. Kalau umpama umurnya 7 tahun, maka lilinnya ada 7 batang. Ya, dibakarlah dan ditiuplah lilin itu.
Yang risau kalau umur 70 tahun, maka lilinnya pun 70. Jadi dia kena tiup semua tu. Ya, saya risau dia elok-elok hari peringatan lahir jadi hari kematiannya. Dan orang kita juga bila ada perayaan hari besar ini, mereka selalu menyambut dengan membakar bunga api, membakar mercun dan sebagainya. Ini termasuk adalah budaya orang-orang Majusi. Walaupun umpama tidak membahayakan, kita sambut dengan bunga api, sambut dengan mercun, kita kawal rapi, tetap juga perkara ini makruh. Tetap juga perkara ini dibenci oleh agama. Kenapa? Yang pertama kerana pembaziran. Harga bunga api sekarang bukan murah. Beratus, kadang boleh beribu juga. Dan berapa banyak kemudaratan atau bahaya yang berlaku dalam negara kita. Kita boleh dengar setiap tahun, ya, setiap bulan Ramadan ke hari raya ada saja yang kadang hilang jarinya, putus tangannya oleh kerana ini. Jadi kalau kita menyambut hari atau tahun baru ini dengan perkara sedemikian, itu dilarang. Dan itulah ulama tadi memberi larangan, bahkan mengharamkan kalau kita menyambut tahun baru ini dengan perkara bahkan menyerupai kaum-kaum yang lain. Pendapat yang kedua, boleh, yakni harus. Selagi mana kita menyambut tahun baru itu dengan perkara-perkara yang tidak dilarang atau tidak bercanggah dengan hukum-hukum agama. Contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila Nabi mendapat nikmat atau mendengar perkara yang menyeronokkan, yang mendengar atau mendapat berita yang menggembirakan, Nabi akan menyambut yang pertama dengan syukur kepada Allah. Ini cara Nabi. Ya, bila mendapat nikmat, Nabi terus mengucap Alhamdulillah, mensyukuri nikmat ini. Jadi boleh kita menyambut tahun baru ini dengan kesyukuran, bukan kerana tahun barunya, tetapi kerana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita masih lagi diberi peluang oleh Allah, diberi umur oleh Allah untuk kita beribadah kepada Allah. Jadi kita syukuri nikmat ini. Dia seperti mana orang kita ini kadang mensyukurinya, sempena tahun baru ini mungkin atau dapat cuti, digunakan sebaik-baik waktu itu, ya, dia bersama dengan keluarga atau balik kampung, ya, bertemu adik-beradik, dia mengadakan jamuan, kemudian membuat kesyukuran. Ini dibolehkan. Atau juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mendapat nikmat, Nabi meraihkannya dengan memperbanyak zikrullah. Ya, kalau dia dapat sesuatu nikmat atau berita yang menggembirakan, Nabi menggunakannya untuk banyak ibadah, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau yang dibolehkan juga oleh agama ini adalah menyambut seperti umpama pagi ini. Ya, sempena tahun baru kita mengadakan umpama program ceramah sempena tahun baru, atau majlis-majlis zikir, majlis selawat, majlis ilmu, ini dibolehkan. Termasuklah juga oleh kerana tahun baru ini kena juga dengan hari cuti umpama, ya, boleh dibuatkan majlis berkhitan, majlis bersunat umpama secara percuma. Ya, jadi siapa-siapa bolehlah bersunat, agak lebih nak sunat lagi pun boleh. Ya, jadi ini yang dibolehkan. Selagi mana sambutan itu tidak melanggar hukum-hukum syarak, maka ulama boleh. Jadi yang tidak boleh tadi bila kita menyambut dengan cara orang-orang yang fasik, dengan cara orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala.
Lalu sekarang bagaimana caranya menyikapi tahun baru ini? Bagaimana supaya tahun baru ini lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man kana yaumuhu khairan min amsih." Barang siapa yang hari ini, kata Nabi, lebih baik daripada sebelumnya, daripada semalam, maka dia orang yang beruntung. Tapi barang siapa yang hari ini sama macam semalam, maka dia orang yang rugi. Dan barang siapa yang hari ini lebih buruk daripada semalam, fahuwa mal'un, maka kata Nabi, orang ini celaka. Jadi ini cara menyikapi tahun baru adalah bagaimana tahun ini lebih baik daripada semalam, lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Kita kena ada azam bahawa tahun ini iman saya mesti lebih daripada sebelumnya. Tahun ini saya berazam saya akan menuntut ilmu saya lebih daripada tahun-tahun sebelumnya. Ini di antara cara menyikapi ataupun menyikapi tahun baru ini, yaitu soal waktu. Yang kedua, kita mensyukuri, ya, kita diberi oleh Allah nikmat, kesempatan, masih lagi boleh bernafas, masih lagi boleh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberi kita pesanan dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Asr, sehingga kata Imam Asy-Syafi'i, cukuplah pelajaran dalam surah Al-Asr ini bagi orang-orang yang benar-benar merenung. Ya, walaupun ayatnya hanya 4 ayat saja, tetapi dia mengandungi makna yang besar. Ya, mengandungi makna yang padat dalam surah Al-Asr ini. Allah memulakan dengan ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim, wal asr, demi waktu atau demi masa. Besarnya atau fadilat masa ini sampai Allah bersumpah dengan waktu ini. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengatakan bahawa masa ini atau waktu ini adalah modal kita. Orang-orang yang berjaya modalnya waktu. Orang-orang yang tidak berjaya pun waktunya juga. Jadi kalau kita ingin menjadi orang yang soleh, ingin menjadi orang yang bertakwa, modalnya pada waktu tadi. Sahabat-sahabat Nabi, mereka ini mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah memanggil mereka ini radhiyallahu anhum. Allah redha kepada mereka semua ni. Padahal kalau kita lihat para sahabat ini sebelumnya, mereka ini ada yang jahiliyah. Mereka ini belum kenal Islam. Tapi akhirnya mereka ini mendapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mereka mendapat keridhaan Allah? Kerana mereka ini pandai menggunakan waktunya. Waktu mereka sama dengan waktu kita. Ya, Allah memberikan kita waktu sama, semua 24 jam. Dalam 24 jam inilah ada orang yang berjaya, ada orang yang tidak berjaya, ada orang yang beruntung, ada juga orang yang rugi, ya, dan seterusnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu ini. Ada waktu malam, wal laili, ya, Allah bersumpah demi waktu malam, wan nahar, demi waktu siang, wal fajr, demi waktu pagi, wal wadduha, demi waktu duha, dan ada juga wal asr, demi waktu petang. Jadi besarnya waktu ini sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yu'tanil
khamsan qabla khamsin. Gunakanlah, kata Nabi, dengan baik 5 perkara sebelum datang 5 perkara ini. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Gunakan waktu mudamu sebelum datang waktu tua. Nabi sudah pesan awal-awal, jaga waktu muda sebelum datang waktu tua. Saya ni dah umur 70 ni, muda lagi ke? Ya, dia lebih muda daripada orang umur 80. Jadi sebelum dia sampai 80, jaga waktu tu. Sekarang lebih muda daripada besok. Hari ini lebih tua daripada semalam. Jadi setiap kita ini pernah muda dan akan ada orang yang lebih tua. Jadi jaga waktu mudamu sebelum datang waktu tua. Kalau tidak, kita akan menjadi orang yang rugi. Berapa banyak orang yang menyesal dah tua. Ya, dulu saya masa muda lalai. Dulu masa saya muda, saya habiskan waktu ni dengan perkara yang tidak berfaedah. Akhirnya bila waktu tua, datanglah penyesalan. Ya, inilah orang-orang yang rugi, kata Allah. Yang kedua, wasihhataka qabla saqamika. Gunakanlah waktu sihatmu sebelum datang waktu sakit. Inilah, kata Nabi, juga nikmat yang banyak dilupakan oleh orang adalah nikmat sihat. Ketika dia sihat, dia lupa. Dia lupa pantang larangnya, dia lupa. Akhirnya bila datang sakit, baru datang penyesalan. Dulu saya tak dengar nasihat doktor ni. Dulu saya tak dengar ni pantang-pantang ni. Sekarang dah sakit, baru nak menyesal. Padahal Nabi sudah pesan awal, jaga baik-baik waktu sihat, kerana ini nikmat yang besar dari Allah. Ya, berapa banyak orang-orang yang sakit, yang dia ini berdoa siang malam pada Allah untuk Allah beri dia kesembuhan. Ya, berapa banyak orang-orang yang sakit, dia melihat nikmatnya waktu sihat. Tapi orang yang sihat, kadang-kadang dia lupa. Ya, dah seronok, dah sihat, boleh jalan sana, boleh jalan sini. Datang waktu sakit, baru dia rasa. Yang ketiga, wa ghinaka qabla faqrika. Gunakanlah kesempatan kayamu sebelum datang waktu fakir, waktu miskin. Masa ada duit, gunakan harta, gunakan di jalan yang benar. Ya, supaya dia menjadi syafaat pada kita, supaya dia menjadi saksi pada kita di akhirat nanti. Jangan dah tunggu dah tak ada harta, barulah di situ dia nak beribadah dengan hartanya, dah tak mampu ni. Yang keempat, wa faraghaka qabla syughlika. Jaga waktu lapangmu sebelum waktu sibukmu. Dan yang terakhir, jagalah waktu wa hayataka qabla mautika. Waktu hidup sebelum datang waktu mati. Jadi besarnya waktu ini sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita tadi, jaga 5 perkara ini sebelum datang 5 perkara. Kalau kamu ingin berjaya, kalau kamu ingin beruntung, jaga 5 ni. Kalau tidak, kamu akan rugi. Disebutkan di dalam Suhuf Ibrahim, orang-orang yang berakal, dia membahagikan waktunya kepada 4 bahagian. Ya, orang-orang yang berakal, dia akan menggunakan waktunya 24 jam itu kepada 4 bahagian. Kita semua diberi waktu 24 jam, betul ya? 8 jam kita tolak untuk rehat, untuk tidur. Tinggal 16 jam. Jadi 16 jam itulah yang kita bahagikan kepada 4 bahagian. 8 jam sudah ditolak untuk rehat. Itu sudah
Cukuplah tu ya. Kata Imam Al-Ghazali, kalau ada orang yang lebih waktu tidurnya atau rehatnya lebih 8 jam, ini dah bukan manusia kata. Ya, ini dah tak normal. Mungkin dia zombie ke, wallahu a'lam. Kalau dia normal 8 jam sudah cukup. Selebihnya 16 jam ini yang dibagi 4. Yang pertama adalah untuk munajat kepada Allah. Kalau kita orang yang berakal, kita mesti sisihkan di dalam waktu kita itu ada waktu untuk munajat kepada Allah. Apa munajat ini? Seperti solat, seperti membaca Quran, seperti berzikir, selawat, itu mesti ada dalam waktu kita sehari semalam. Yang kedua, waktu untuk muhasabah. Apa muhasabah? Waktu untuk menghitung. Jadi dalam waktu kita sehari semalam ini kena adakanlah waktu untuk muhasabah. Mungkin sebelum tidur ke atau selepas sembahyang, ingat berapa banyak sudah umur yang kita gunakan untuk maksiat. Berapa banyak umur kita yang telah dihabiskan pada perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Ya, berapa banyak umur kita yang kita gunakan untuk ibadah kepada Allah. Ini hitung balik, muhasabah. Atau ada tak umpama semalam saya ni menyakitkan hati orang? Ada tak semalam saya ni melakukan dosa? Diingat balik. Oh, kalau ada, bertaubat pada Allah. Kalau menyakitkan orang, disegera meminta halal atau meminta maaf. Ini namanya muhasabah. Menghitung balik. Jangan si hitung duit saja balik. Oh, berapa dapat dah. Hitung balik kita ni. Satu hari tadi, ada tak kita ni melanggar perintah Allah? Atau berapa banyak kita ni menunaikan perintah Allah? Hitung balik. Itu orang yang berakal. Mesti ada dalam 24 jam itu waktu untuk muhasabah. Yang ketiga, waktunya untuk tafakur. Mesti adakan juga waktu untuk bertafakur. Tafakur adalah memikirkan tentang ciptaan Allah, termasuk diri kita. Ya, sebab tafakur ni banyak. Yang pertama, tafakur tentang diri. Tanyakan pada diri kita, kenapa saya dicipta oleh Allah? Apa tujuan saya dicipta Allah? Adakah hanya untuk makan minum, hanya untuk dunia semata-mata? Kemudian bila saya mati, ke mana pula perginya saya? Ini bertafakur, difikirkan balik. Atau tafakur tentang alam. Ya, tengok keindahan alam ini. Ya, kan sekarang ada waktu umpama cuti sekolah ni ya, bawa keluarga berjalan, bercuti. Itu boleh, tapi pandanglah alam ini. Ya, bawa tepi pantai, tengok keindahan. Jangan tengok dugong tu. Dugong yang berjemur tu. Ya, tengok keindahan alam. Timbullah nanti kata-kata pujian pada Allah, subhanallah. Ya, atau alhamdulillah, masya Allah, timbul. Itu gunanya bertafakur. Dan yang keempat, ada waktu untuk mencari nafkah. Di sini bahagian dunia kita. Rupanya ketiga-tiga tadi itu bahagian akhirat kita. Dan satu saja bahagian dunia. Itu orang yang berakal. Tapi orang kadang-kadang dia lupa. Empat-empat ni digunakan untuk dunia saja. Kalau 16 jam tadi bagi 4, berapa ya? 4-4 lah ya, 4 jam, 4 jam. Dia tolak bekerja saja 8 jam. Kadang tak cukup dari itu, 12 jam dia kerja. Itu belum lagi tolak waktu melepak kedai mama, berapa jam. Belum lagi tolak main telefon, berapa jam. Jadi kadang waktu munajatnya tak ada. Kurang waktu muhasabahnya tak ada. Waktu tafakurnya pun tak ada. Semua habis digunakan untuk mencari dunia ini. Ini orang, bukan orang yang berakal. Berakal di sini maksudnya bukan dia orang yang gila ya. Tapi orang-orang yang memikirkan bahawa dunia ini sementara
dan kita akan mati dan akhirat itu kekal selama-lamanya. Jadi dia menggunakan sebaik-baiknya waktunya. Walaupun tidak sampai 2 jam ke 4 jam tu, tak apa. Ya, ambil lepas subuh kita bertafakur sekejap. Ya, bertafakur, memikirkan tentang diri kita, memikirkan tentang agama kita, memikirkan tentang keluarga kita untuk kebaikan. Ini termasuk tafakur. Bahkan menuntut ilmu pun termasuk tafakur. Sebab menuntut ilmu kita akan menggunakan akal atau fikiran kita. Cukuplah dapat 10 minit ke, yang penting ada tafakur. Muhasabah pun macam tu juga. Belum tidur mungkin ambillah masa beberapa minit untuk imbas kembali, tafakur kembali. Nanti timbul akan, oh saya salah. Ya, timbul penyesalan, timbul taubat kepada Allah. Itu baiknya. Ya, jangan kita habiskan waktu itu hanya untuk dunia semata-mata. Sedangkan dunia kita ini telah dijamin oleh Allah. Rezeki kita ini telah ditentukan, ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah besarnya masa ini sampai Allah bersumpah dengannya, bahawa orang yang berjaya, orang yang pandai mengatur waktunya. Orang yang tidak berjaya pun orang yang tidak pandai mengatur waktunya. Ayat yang kedua, innal insana lafi khusr. Sungguh kata Allah, manusia ini di dalam kerugian. Jadi orang yang tidak pandai menggunakan waktunya dengan sebaik-baiknya, ini orang yang rugi kata Allah. Sebab dia tidak akan jadi muda balik, dia tidak akan kembali. Walaupun dekat semalam, ya, tak jauh, tapi kita tak akan mampu balik pada semalam. Walaupun rumah sama, kawan sama, tapi tidak akan sama macam semalam. Rasanya, ya, atau suasana, mungkin kita boleh atur yang sama macam semalam, tapi di sekeliling kita tidak sama. Baju saja kadang dah berlainan. Ya, kesihatan pun malam lain, hari ini mungkin lain lagi. Dia tidak akan sama. Sebab itu kita kena gunakan sebaik-baik waktu ini. Sehingga kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, waktu ini ibarat pedang. Kalau kita tidak menggunakannya untuk memotong, maka masa inilah yang akan memotong kita. Kalau kita tidak gunakan waktu ini sebaik-baiknya, maka waktu ini akan berlalu macam itu saja. Dia tidak akan menunggu kita, ya. Kita akan terus berjalan dalam waktu. Sebab itulah kata Imam Al-Ghazali, waktu itu adalah modal kita dan umur kita sebenarnya. Ya, kita hidup dalam waktu ini. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Kalau kita merasa diri kita manusia, kita terpanggil dengan ayat ini. Kecuali kalau kita sudah tidak merasa lagi, saya bukan manusia, tak payah dengar. Kalau kita masih merasa manusia, kata Allah, kita ini senantiasa dalam kerugian. Kerugian di sini maksudnya bukan rugi dunia. Umpama dia berniaga hari ini tak dapat untung, rugilah. Bukan itu saja. Tapi kerugian di sini dunia dan akhirat nanti. Kerugian yang sebenarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Banyak Allah menjelaskan ciri-ciri orang yang rugi dalam Al-Quran. Di antaranya yang pertama, orang yang rugi ini kata Allah, orang yang dilalaikan oleh harta, oleh anak-anak, dan tidak dapat lagi ibadah kepada Allah. Ini orang rugi. Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah hartamu, jangan sampai hartamu dan anak-anakmu. Anak-anak di sini bukan hanya anak sendiri, boleh jadi pengikutmu atau anak-anak buah. Ya, orang yang
apa nama ni, ada kedudukan tinggi, dia ada di bawahan-bawahannya tu. Ini pun termasuk anak-anak. Jangan sampai kata Allah melalaikan kamu daripada mengingat Allah. Orang yang hartanya banyak, mungkin apa nama ni, bisnisnya banyak, dia kadang lupa untuk berzikir kepada Allah. Sibuk memikirkan harta sampai lupa dengan keluarga. Ya, ini orang yang rugi kata Allah. Banyak penyesalan yang saya dengar ya. Orang yang sibuk dengan dunia sampai lupa anak, kasih sayang pada anak. Akhirnya jatuh, dah tua, dah sakit, anak pun lupa padanya. Dia pun sedar, ini kesalahan saya lah dulu, saya kurang beri perhatian, sibuk dengan itu, sibuk dengan ini, rugi kata Allah. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Allah jelaskan dia orang rugi. Dalam ayat ini bukan kita dilarang jadi orang kaya, bukan dilarang jadi dapat anak banyak. Allah tak larang. Silakan kita nak jadi kaya raya, silakan kita nak berapa banyak pun anak. Yang Allah larang jangan sampai lalai kata. Jangan sampai harta kekayaan tadi atau anak-anak yang ramai tadi melalaikan daripada zikrullah. Kalau kita lalai, itu yang jadi rugi kata Allah. Yang kedua, orang yang rugi itu orang yang menjadikan syaitan itu sebagai pelindungnya, yang menjadikan syaitan itu sebagai penasihatnya. Ini pun orang yang rugi. Allah berfirman, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am. Dan pasti kata syaitan akan aku sesatkan mereka. Ini memang tujuan syaitan. Daripada awal lagi syaitan ini sudah berjanji pada Allah akan menyesatkan anak-anak Adam ini daripada jalan yang lurus. Jadi setiap jalan-jalan kesesatan itu sebenarnya ulah syaitan. Cuma zahirnya kadang lalu kawan, lalu orang ini, lalu perkara ini. Tapi semua akhirnya menuju kepada kesesatan, jauh daripada agama atau jalan yang benar. Itu semua adalah syaitan. Jadi syaitan itu dia tidak ada wujud sendiri, tak ada jisimnya sendiri. Kalau jin itu adalah wujudnya, ada alamnya. Tapi kalau syaitan ini dia sifat yang membisik ke dalam hati kita. Dan bisikan itu menyuruh kita sesat, menyuruh kita melakukan perkara yang dilarang. Itu syaitan. Jadi sifat ini boleh ada pada jin, boleh ada pada manusia, boleh ada pada telefon kita, boleh masuk pada baju kita, boleh masuk pada kendaraan kita, boleh. Seperti perkataan Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab ini dia orang yang tawaduk, orang yang merendah diri. Dia selalu jalan kaki, walaupun dia sultan ke, dia terus jalan kaki biasa. Satu hari adalah datang sahabat, menawarkan untuk naik tunggangan. Tak tahulah naik tunggang kuda ke atau keldai ke. Dia pun naiklah dalam di tunggangan. Ketika dia naik di tunggangan itu, dia merasa hebat. Dia merasa hebat. Lalu dia sedar, apa kata Umar? Turunkan saya daripada syaitan. Turunkan saya daripada syaitan. Disebut syaitan. Tadi elok saja jalan baik je, tawaduk, tak ada rasa meninggi ke, tak ada rasa. Naik kendaraan jadi lain tak? Ya, naik kereta kancil biasa je macam. Dia naik kereta Mercedes kita pun rasa hebat lah. Itu ada syaitan. Lepas itu nak masuk baca doa dulu. Pakaian pun sama juga. Pakai biasa je rasa tawaduk. Bila pakai kita punya pangkat ni, rasa lain, tengok orang lah. Jadi situ ada syaitan.
Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Ini jelas ayatnya. Kata Allah, setiap nabi ini datang padanya musuh daripada kalangan syaitan sejenis jin dan manusia. Syaitan ni ada jenis jin wal insi, sejenis manusia. Bila kita tengok orang ini bersifat syaitan, itulah syaitan. Berlindunglah kepada Allah. Jangan kita kata kau ni syaitan, marah dia ya. Tapi kita tahu sendiri, oh ini sudah mengajak kepada kesesatan atau perkara yang tak baik. Contohlah pagi ni masjid ada kuliah lah, ada kawan payahlah kuliah je hari-hari, bosan. Sekarang cuti ni bukan senang dapat cuti, jom kita pergi mancing. Ketika ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Contohlah ya, kita boleh pergi lepas ceramah ke, kita pergi lepas sarapan ke, contohnya lah. Kadang-kadang lalu keluarga kita, isteri kita, anak kita. Sebab itu dalam Quran Allah berfirman, fa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Bila kamu hendak membaca Quran, ya kita kiaskan pada ibadah lain. Bila kamu nak solat, bila kamu ingin melakukan kebaikan, berlindunglah kepada Allah daripada bisikan syaitan. Ya, kerana syaitan ini selalu membisik. Yang pertama, dia menyuruh, mengajak orang-orang supaya sesat. Wala udillannahum wala umanniyannahum, dan akan kubangkitkan angan-angan kosong pada mereka. Ini pun syaitan. Ya, syaitan ini orang-orang yang rugi, kata Allah, orang-orang yang menjadikan syaitan itu pelindungnya. Syaitan ini akan membisikkan dalam diri, mengajak orang atau membisikkan angan-angan kosong. Contoh malam tadi, malam tahun baru, syaitan datang pada anak-anak kita. Lu bro, kata, takkan kita duduk rumah saja. Yang lain sudah start motor dah pergi ke sana ke sini. Ya, dia pun itu bisikan syaitan. Dia pun pergilah keluar bawa motor dia. Ya, tengok bunga api ke apa ke, ramai-ramai berkumpul kat situ. Kan berlaku pada tahun lepas rasanya ya. Kat mana tak ingat, ke Johor ke mana ni. Bunga api tu meletup kena kat sendiri tu, habis orang di situ. Itu kan mudarat. Mudarat. Ataupun dia kadang-kadang melakukan perkara yang dilarang, baik agama ataupun pada undang-undang negara. Tahun lepas juga saya melihat ada perayaannya, saya ingatlah perayaan apa ya, hari apa, hari kebesaran apa. Malam tu saya lalu di highway Latar. Ya, tak jauh dah masuk daripada hidup tu masuk, dah nampak dah ada budak-budak motor tu kumpul situ, ada polis sekali. Rupanya dah ada 2 orang meninggal. Dia dah ditutup kain. 2 orang tadi. Tak jauh daripada itu, depan tu ada seorang lagi. Punya 3. Masih muda lagi. Ya, mungkin budak anak-anak masih sekolah polis ke dan sebagainya. Ini kerana bisikan daripada syaitan. Jadi orang-orang yang mengikuti bisikan-bisikan syaitan ni, maka kata Allah, faqad khasira khusranan mubina. Mereka itu, barang siapa yang menjadikan syaitan sebagai pelindung selain Allah, sungguh faqad khasira. Jadi faqad ni kuat ni. Sesungguh dia menderita kerugian yang nyata. Kerugian yang nyata. Kalau yang pertama tadi orang rugi sebab lalai saja. Mungkin dengan hartanya, dengan anak pinaknya, ya, anak buahnya, lalai ingat Allah, itu pun orang yang rugi, kata Allah. Tapi ini ayatnya lebih keras lagi, faqad khasira khusranan mubina. Orang-orang yang menjadikan syaitan itu sebagai ikutannya, penasihatnya, maka dia orang yang menderita kerugian yang nyata. Kalau dah jadi macam tadi itu, rugilah. Ya, jadi pesanlah umpama pada anak-anak kita, keluarga kita ya, bila ada hari-hari besar ini, supaya mereka itu
tidak menyambut dengan perkara yang membahayakan atau memudaratkan. Jangan sampai maknanya hanya satu malam iman kita tercabut. Ini pun sudah ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman kata Nabi, di mana umat Islam ini siangnya mereka beriman. Siangnya subuh sembahyang subuh, zuhurnya sembahyang, masih beriman, tapi malamnya dia sudah kufur. Malamnya dia sudah keluar daripada iman. Begitu juga ada yang malamnya masih qiyamul lail, malamnya masih sembahyang isya, tapi subuhnya, siangnya sudah kufur. Bahkan mungkin malamnya dia masih makan bersama, besoknya hanya tinggal jenazahnya saja. Ini karena waktu, ya. Orang yang tidak pandai menggunakan waktu, itu orang yang rugi, kata Allah. Yang ketiga, orang yang rugi di sisi Allah adalah orang yang tidak membaca kitab Allah dan tidak mendirikan salat dan menafkahkan sebahagian dari rezekinya. Allah berfirman, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Sesungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah dan mendirikan salat, menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka, baik secara diam-diam atau secara terang-terangan, mereka itu mengharapkan perniagaan yang tidak pernah rugi, kata Allah. Jadi sebaliknya, orang yang tak selalu baca kitab itu orang rugi. Al-Quran ini hanya Allah beri pada umat Nabi Muhammad SAW. Keutamaan dan fadilatnya tak pernah diberi pada umat dulu, tak pernah ada pada umat dulu. Apa kata Nabi? Siapa yang membaca satu huruf saja daripada Quran, maka Allah akan memberinya ganjaran 10 kali ganda. Tak pernah diberi pada umat-umat dulu. Siapa baca kitab Taurat, pahalanya diberi kepada, ada, hanya ada pada umat Nabi Muhammad. Kata Nabi, bukanlah alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Kalau satu huruf 10 Allah beri, kalau dah 3 huruf berarti 30. 30 kita baca alif lam mim saja, kita sudah dapat kebaikan 30 kali ganda. Kalau itu ditukar kepada dunia, dah 30 ringgit gitu. Tak cukup 30 ringgit nak beli baju. Baca pula Bismillahirrahmanirrahim. Berapa huruf? Kita tahu baca, tak pernah fikir berapa hurufnya. Lebih kurang 19 huruf. Berarti 190 masuk dalam akaun, masuk dalam WhatsApp, ada 190 ringgit. Contohlah, ya. Ini pun tak cukup lagi nak pergi bercuti ni. Bacalah Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin. Dah masuk dah 1000 dah ni dah. Kalaulah kita tahu keutamaan itu, kita berlumba-lumba buat bisnes Quran ni. Tapi kerana pahala-pahala yang Allah sediakan dia tak nampak, orang tak minat, tak tertarik benda tu. Tapi kalau bantuan-bantuan BRIM ke, beratur orang. Ya. Subuh-subuh lagi nak beratur kat bank nak keluarkan. Kalaulah kita tak ambil kesempatan dengan kitab, dengan Al-Quran, rugilah kita. Itu orang yang baca lancar 10 tu. Yang baca kesekat-sekat dilipat kali ganda lagi. Satu huruf mungkin 20 ke 30. Susahnya dia baca lagi, lain lagi. Umpama dia nak baca Quran, rumahnya jauh, terpaksa jalan kaki, lain lagi yang Allah beri. Jadi orang yang tidak ambil ni rugi. Kita nak harap syafaat Nabi, mungkin kita bukan orang yang banyak selawat, banyak mengikut sunnahnya. Nabi pun tak kenal kita mungkin. Nak dapat syafaat orang-orang soleh, kawan-kawan kita pun kadang lebih kurang kita saja, contohlah, ya.
Jadi ada lagi peluang, carilah syafaat Quran. Mungkin dengan bacaan kita dengan Quran, kita dapat syafaat. Dan orang-orang yang mendirikan solat, menafkahkan sebahagian daripada harta atau rezeki yang Allah beri, ini kata Allah orang yang tidak pernah rugi dunia dan akhiratnya. Dan banyak lagi lah orang, ciri orang yang rugi ya. Kemudian ayat yang ketiga, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kecuali orang-orang yang beriman. Wal 'asr, demi masa, innal insana lafi khusr. Sungguh kata Allah, rugi manusia ini serta dalam kerugian, kecuali orang yang tak rugi ini kata Allah, yang pertama illal ladzina amanu, orang-orang yang beriman. Orang beriman ini tidak rugi. Siapa orang beriman? Cirinya macam mana? Dalam Al-Quran dijelaskan ciri orang yang beriman ini, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang yang beriman ialah mereka yang apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka. Ini ciri yang pertama. Kalau kita mendengar nama Allah ada getaran dalam jiwa kita, berarti kita orang yang beriman. Dan getaran ini kata ulama ada tingkatannya, ada tahapannya. Tergantung kuatnya keyakinan kita pada Allah, itulah getaran kita. Nak tengok subuh lah. Tengok bangun subuh tadi, ada tak getaran? Ya, panggilan umpama kita set jam ke apa ke, itu supaya kita ingat nak sembahyang subuh. Kita pun bangkit, itu namanya getaran. Minat, tarikan. Sebenarnya yang menjadi tarikan atau getaran jiwa itu tergantung apa yang besar dalam hati kita. Kalau yang besar dalam hati itu dunia, maka bila dia mendengar tentang dunia, dia akan gementar. Gementar ini dia tertarik. Kalau dalam hati kita yang besar itu perhiasan seperti emas, dia tengok umpama emas, hari ini emas turun lah, dia pantang walaupun lutut sakit pun sanggup lari umpama. Ini getaran kuat. Kalau dalam hatinya yang besar itu game umpama, anak-anak ya, dia memang game je lah yang besar. Pantang jumpa waktu lapang, bangun tidur main game, nak tidur main game, pergi bilik air pun bawa main game lagi. Getaran. Kalau dalam hati kita yang besar itu adalah apa namanya ni, memancing umpama, dia pantanglah jumpa tengok air bertakung ke apa ke, dia mudah. Jadi tergantung pada apa yang besar. Orang beriman yang besar dalam hatinya itu Allah. Sehingga bila mendengar nama Allah, mereka itu tertarik, takut pada Allah, malu pada Allah. Itu namanya getaran. Jadi sekarang macam mana hati kita supaya dia bergetar bila mendengar nama Allah? Kata ulama sufi, tidak lain supaya hati ini bergetar dengan Allah ialah kena mengenal Allah dulu, ma'rifatullah dulu. Selagi kita tidak mengenal Allah sebenar-benarnya, kita tidak akan bergetar hati. Hanya kenal nama saja. Kalau orang cerita, awak kenal tak nama ni, nama orangnya hebat, handsome lagi, kacak betul, kurang minat, kurang tertarik. Sebab kita tak nampak langsung, tak kenal langsung. Lain dengan orang yang sudah kenal langsung, sudah orang kata dah biasa bertemu langsung, lain semuanya tarikan. Itu tes. Minta maaf ada gangguan sikit.
Sampai mana tadi? Supaya hati kita benar-benar bergetar dengan Allah, syarat yang pertama mesti ma'rifatullah dulu. Ma'rifat ini ada dua, ada ma'rifat ilmiah, ada ma'rifat zauqiyah. Sekurang-kurangnya kita ma'rifat ilmiah lah. Mengenal Allah melalui ilmu, dengan dalil, dengan mengkaji. Orang-orang yang beriman semuanya sudah ma'rifat. Cuma ma'rifat mereka ni biasanya ma'rifat ilmiah. Dia kenal Allah. Awak tahu siapa yang mencipta alam? Tahu Allah. Menurunkan hujan Allah. Macam mana awak tahu itu Allah? Saya sudah belajar. Ya, ini sudah ilmiah, ada ma'rifat. Itu sekurang-kurangnya. Tapi kalau boleh kita sampai pada ma'rifat zauqiyah, ma'rifat rasa. Sekarang saya bukan hanya sekedar tahu Allah melihat, tapi saya merasa dilihat Allah. Bukan hanya tahu Allah yang mendengar, tapi sekarang saya merasa Allah sedang memerhatikan dan mendengar. Rasa ni makrifat. Bila kita ada makrifat di sini, bila mendengar nama Allah, tarikan tu kuat gementarnya. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Tanda orang beriman ini bila dibacakan ayat-ayat Allah, imannya bertambah. Ayat Allah ni ada dua, ada yang tersirat, ada yang tersurat. Yang tersirat alam. Bila dia melihat alam, dia membaca alam, dia bertambah imannya. Subhanallah, dia tengok macam mana pokok ni boleh hidup, macam mana ni boleh berbuah ni. Ini ayat-ayat Allah sekeliling, termasuk diri kita. Kenali, baca diri kita yang menggerakkan jantung kita, darah dalam badan kita, usus. Semua bukan kita yang berdaya, ya. Semua Allah yang menggerakkan. Jadi bila kita membaca, bertambah iman kita. Atau membaca ayat-ayat Allah yang tersurat Al-Quran, hadis-hadis Nabi. Membaca atau mendengar ayat-ayat Al-Quran, kita bertambah iman kita. Itu tandanya orang beriman. Seterusnya orang beriman itu hanya bertawakal kepada Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya, hanya tawakalnya kepada Allah. Apapun yang berlaku pada dirinya, Allah sajalah yang utama. Yang keempat, alladzina yuqimuna shalah, orang yang mendirikan salat, wa mimma razaqnahum yunfikun, dan orang yang menafkahkan sebagian hartanya di jalan Allah. Itu orang-orang beriman. Ini secara, orang kata secara umumnya, besarnya lah. Kalau secara terperinci, tanda orang beriman boleh kita lihat dalam surah Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Ya, berjayalah kata Allah orang-orang yang beriman. Siapa mereka? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang yang solatnya khusyuk dan seterusnya. Itu tanda orang beriman. Itu kata Allah tidak rugi. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Wa amilus salihat ini sebenarnya buah daripada iman itu sendiri. Sebab itu ayat ini bergandingan dalam Quran. Amanu wa amilus salih, amanu wa amilus salih, tak pernah pisah. Bila ada amanu, ada amal. Maknanya orang yang beriman mesti dia beramal saleh. Mesti perbuatannya itu perbuatan yang baik. Begitu juga orang yang banyak melakukan kebaikan, itu karena faktor dorongan daripada imannya. Awak solat berapa? Sebab saya yakin pada Allah, yakin pada hari akhirat. Jadi kedua-dua ni, ya, dia buah. Itu tidak akan rugi. Yang ketiga, orang yang tidak rugi kata Allah adalah orang yang berpesan-pesan dalam kebenaran. Ya, orang yang selalu beri nasihat pada kebenaran. Itu tidak pernah rugi. Bila kita lalai, datang orang beri nasihat. Jangan buat ni, ini salah. Ini dilarang dalam agama, ini berdosa. Ya, buat perkara ini yang dibenarkan. Ini kesannya atau faedahnya banyak, kebaikannya. Orang-orang yang selalu beri pesan itu orang yang tak rugi. Ya, sebab itu kita bersyukur pada ibu bapa kita yang selalu, orang kata apa, berleter ke, selalu beri nasihat kepada kita yang tak pernah bosan. Hari-hari suruh bangun, jadi rajin, suruh mandi, suruh ini, sampai kita kadang bosan. Tapi sebenarnya bersyukurlah ada orang yang memberi peringatan yang baik. Itu tidak rugi.
Yang keempat, yang terakhir, kata Allah, orang yang tidak rugi itu adalah orang yang berpesan dalam kesabaran. Maksudnya orang ini ditimpa musibah, ya, ditimpa masalah, kita beri pesanan, cuma pesanan lain dengan yang tadi. Ya, orang di tengah musibah banyakkan berzikir, solat tengah malam, di tengah sakit. Jadi apa nasihat pada mereka ini? Sihat dengan kesabaran. Sabarlah, ini adalah ujian dari Allah. Mungkin Allah nak hapuskan dosa, mungkin Allah nak naikkan darjat, mungkin Allah ganti yang lebih baik. Itu nasihat. Jadi nasihat dengan kebenaran, nasihat menasihati dalam kesabaran, ini orang yang tidak rugi, kata Allah. Jadi rasanya itu sajalah, ya. Mudah-mudahan apa yang kita dengar tazkirah pada pagi ini, sempena tahun baru ini, ya, kita mendapat banyak kebaikan-kebaikan daripada apa yang disampaikan. Dan mudah-mudahan juga kita tidak termasuk golongan orang-orang yang rugi. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan juga tahun ini adalah tahun yang lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.